Bankambua basamuna nawu Yehowa, bamupa mena a makumbu, bamba ne, Tshipepele wankudimuna biseki, bunda katula ba madiba, mayi wakapanga njila nansha butuku luayi, mayi josha ndimba bitotshi mu mayi bishala biseki. Eyo bana ba Nzambi twakupetana kabidi lelu bua tuetu kutendele mokulu wetu wa Tshiluba. Musasa wa mesu nkama kashama wagende Tudifile kulu ku bianza bia muena kulu. Tshikololo tshia kamuna tshine tshia lupemba lubobu lua mutu nsundu kajingululu ka malu adi munda mua bana ba bantu. Nuenu badi kule Yehowa ndina dienda. Bua mu tshikondo tshibudi nabo mbua Kumpala kudifila kuende bianza bia kakuena muena mukuabu. kulu bua Kunyima kuende kumutendelela. kakuena mukuabu. Muakulu wetu wa Kafukela. Tshiluba lelu wa Dia lumingu wa matuku tshitema a ngondo muitanu Mukombo wa wa kaloba tshidimu tshia 2020. kayenda mudifuka Nzambi wa ba misumba tshieyemenu tshia bakengi mulungu wa dienda nkaya. Tuimbilayi Nzambi. Nzambi wanyi wa ba misumba wa moyi mwene butumbi cikala mvundula maye dibondu dyemema mujanye bualu apa nukadyemema Yehowa wa ba misumba teleja kupungi tatu bakokola bimba nanko bakokola bua butumbi Yehowa butumbi mbweba ninganyi munga utwimba mawejo wa Isalela twimbila Nzambi. Eyo bana betu twakupetana bu mutwakuamba dianyi dina ndi Kapumbu Mutamba ndi muambi wa mishonyi yetu ya APSM idi babikila bua ne presbyterien anyi eglise presbyterienne kalana munu mu Canada nakasanka bua ne tuikale tukashane bana betu mu muakulu wa Tshiluba badi batangalaka miabi yonso mu tshikondo etshi tshia mabedi makole tshidi bantu kabayi bapatuka babikidija batatu ne bamamu basomba mu nzubu nunku bua bualu ebu badi mua kala nansha bumvua diyi dia Nzambi mu biamu bidi batoka batutekela. Disanla dietu kunudi bana betu mbua ne panudi nupeta bia meyi a bindidimbi ebi bunudi nabu mbua kutuma kudi bakuabu badi ne telefone nudi nutangila muaba udi muteka tshiala mulu nunku mukuabu tshiala tshipuekesha nunku bunudi nabu mbua kutua tshiala tshienu pa muaba udi munu mubanda mbua ne bena biamua ku bena YouTube badi bamona ne bantu batu balonda diyi dia Nzambi edi bikala kanuena nuenza nanku misangu mikuabu numona ne batukangila nukadi nuamba ne muambi kadi katshiena utuluisha kabidi nunku bua tshinyi nunku nuenu bunudi nabu mbua kutangila ni nku telefone ni nku television ni nku ordinatere muaba wonso unudi nutelejela diyi nunumona kuinshi aku kudi muaba udi munu tshiala munu muimana nunku ne tshikuabu munu mupueka wewe mwe mutua munu muaba udi munu mupueka nkuambi ne kuena musue diyi malu au to kadi wewe mutua muaba udi munu mubanda kuanu bikala bia bungi bena youtube ne mukana bamba ne to bantu badi bateleje diyi dia Nzambi edi. Nunu utambe kuenza nanku, ndisanka dietu bonso. Nunku bua bualu ebu tuakumana kunuambila nanku, butudi nabu mpindieu mbua tuetu kuimba musambu wa bantu, musambu wa bantu bonso, musambu wa bantu bonso udi nomba uh, musambu wa bantu bonso udi nomba 45. Udi nomba 45. Tudi mua kuimba bonso buetu musambu au ne disanka. Eyo tudi amu tusakidila kabidi Chorale wetu munene wa Kinshasa bikala batukuatshisha ne misambu misangu yonso. Tuakumana kuimba musambu butudi nabu mpindieu mbua kulomba Nzambi bua kubala ne kumvua kua Diyi dia Nzambi. Tulombayi kudi Tatu Nzambi Mukalenge wetu Mufuki wa diulu ne wa buloba ne wa bintu bionso bidi bikalanganamu. Tulualu kuudi. Lelu wa dituku dia lumingu mene, dituku didi bantu bonso muinshi mua diulu ne diba badi bakutekemena bikisha bakutendelela mu kumvua kua diyi dia Nzambi. Tudi tukubikila Tatu wetu bualu bua tudi basue kumvua diyi dia mu mukanda webe. Katuena mua kudiumvua bimpe katuyi badiumvua, katuyi badibale ne katuyi ne mujinguludi mene. Wewe mutuambile bua ne nyuma wa kudi Tatu nanulombole, nanujunguluile malu onso anuikala nawu dijinga. Tudi dijinga ne nyuma webe mu kubala, tudi dijinga ne nyuma webe mu kumvua, tudi ne dijinga ne nyuma webe bua tukuatshisha kangula mitshima yetu patumvua mene diyi. Mu dina dia Kristo, amen. Bana ba Nzambi, netubale mu mukanda wa Lomo muaba eu tutu tuatamba kumvua bantu ba bungi misangu ya bungi babala ngumvuilu mishilashilangane. Kadi lelu netutete bietu kuamba mu tshikoso mu muaba mu nshapita wa dikumi ne muisatu wa mukanda wa Lomo, mukanda wa Paulo mufundile bena Lomo mu nshapita wende dikumi ne muisatu. Netubale mvese wende wa kumudilu too ne kudi mvese muinayi. Muntu yonso aditeke ku nyima kua bakokeshi badi ku mutu kuandi, bua kakuena bukokeshi budi kabuyi bulua kudi Nzambi, ne makokeshi adiku akajadikibua kudi Nzambi. Nunku muntu udi upidia kudikokela kudi bukokeshi udi upidia meyi majadikibue kudi Nzambi. Badi bapidia nunku nebadiangatshile dilumbuluisha. Bualu bua bakokeshi kabena bavuija buowa kudi benji ba malu mimpe. Bualu bua bakokeshi kabena bavuija buowa kudi benji ba malu mimpe, kadi anu kudi benji ba malu mabi. Wewe udi musue kuikala kuyi ne buowa kudi bukokeshi anyi? Wenza malu mimpe ne wewe newikale ne butumbi kudibu. Bualu bua mukokeshi yonso udi muena mudimu wa Nzambi kudi kuudi bua kukuvuija buimpe. Kadi biwenze bibi, utshine, bua yeye kena utuala muele wa mvita patupu. Udi biandi muena mudimu wa Nzambi, udi musombuedi wandi bua kuvuija tshishi tshinshi kudi udi wenza bibi. Bualu bua bakokeshi kabena bavuija buowa kudi benji ba malu mimpe, kadi anu kudi benji ba malu mabi. Diyi dia Nzambi. Amen. On va essayer de lire dans l'évangile et dans le Pitre aux Romains, chapitre 13, verset 1 à 4. C'est un passage que beaucoup de gens aiment lire et interpréter selon leur propre gré. Peut-être que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi, et ceux qui résistent attireront une condamnation sur eux-mêmes. Ce n'est pas pour une bonne action, c'est pour une mauvaise que les magistrats sont à redouter. Veux-tu ne pas craindre l'autorité? Fais le bien et tu auras son approbation. Le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Mais si tu fais le mal, crains car ce n'est pas en vain qu'il porte l'épée étant. serviteur de Dieu, pour exercer la vengeance et punir celui qui fait le mal. Ce n'est pas pour une bonne action, c'est pour une mauvaise que les magistrats sont en redouté. Veux-tu ne pas craindre l'autorité, fais le bien et tu auras son approbation. Twakumva kubala kua mukanda wa Nzambi, nunku netutete kabidi kuimba musambu wa bantu bonso udi nomba makumi asambombo ne isambombo. Nomba makumi asambombo ne isambombo tudi mua kuimbayi. Eyo, tuakubala mukanda wa Nzambi mu, eh, mu mukanda mufundila bena Lomo, bena Kristo bakadi mu Lomo. Paulo ufundila bana babu ba mu Kristo, udi ubafundila pa bualu bua kutumikila bamfumu, pa bualu bua kutumikila bamfumu. Mu kuamba kuende udi wamba ne, muntu yonso aditeke kunyima kua bakokeshi badi ku mutu kuandi, bua kakuena bukokeshi budi kabuyi bulua kudi Nzambi, ne makokeshi adi ku akajadikibua kudi Nzambi. Nunku muntu udi upidia kudikokela kudi bukokeshi udi upidia meyi majadikibue kudi Nzambi ne malu makuabu onso. Bana betu, mvese eu anyi shapita eu kudi bidimu mbombu ne mbombu ne nkama ne nkama bantu pa bualu ebu badi bikala ne makokangana bua se kadi bukalenge menemene budi bufuma kudi Nzambi makalenge wonso anyi makalenge wonso adi anu afuma kudi Nzambi anyi kadi tshini musukanji kuamba muaba eu mbua ne Diyi dietu didi pa bualu bua balombodi ba ngovena wa ditunga, le gouvernement politique, balombodi ba mbulamatedi ba ngovena wa mbulamatedi. Tuakusanka bua kuibanyangana muaba eu mbua tuetu kumvua menemene tshidi Paulo muikala umvuija bana babu ba mu Kristo ba ku Lomo ntshinganyi? Kumpala kua kuanji kuya mu bualu menemenemene, misangu ya bungi tshiluba tshietu tshidi tshipela mu meyi makuabo, kadi ninso bua kuanji kubalaku mu muakulu wa Mfalansa tshitupa mu bualu butuakuyila patuakadi tuyila kalasa ka buambi. Mu tshidibu babikila ne theologie systematique, kadi balua kufunda malu aa mu texte ya Westminster mua malu atudi tuitabuja. Theologie systematique udi mua kuamba dilongesha dinene. Badi bamba bishi mu Mfalansa bamba ne le gouvernement politique. Dieu le suprême Seigneur est le roi du monde entier a établi pour sa propre gloire et pour les biens publics des gouvernements ayant autorité sous la sienne sur les citoyens. À cet effet, il leur a donné le pouvoir du glaive afin qu'ils protègent et encouragent les gens de bien et qu'ils punissent le malfaiteur. À cet effet, il leur a donné le pouvoir du glaive afin qu'ils protègent et encouragent les gens de bien et qu'ils punissent les malfaiteurs. Nzambi udi ku mutu kua makokeshi onso a pa buloba bu mukalenge munene. Mbulelele yeye ke udi muteka makalenge onso a pa buloba. Kakuena mfumu udi mutamba Nzambi pa buloba nansha. Yeye udi mfumu wa bamfumu, kadi wakateka makalenga, banzuji, baminyampala, bantu bonso muinshi mua bukokeshi buandi yeye Nzambi. Wakateka mbua se bantu batumikile mikenji yabo. Kadi nuteleje bimpe, bualu budi muaba eu tudi mua kumanya munyi bukalenga menemenemene budi bufuma kudi Nzambi. Bukalenga menemene budi bufuma kudi Nzambi budi bumvua meyi a bantu, budi bumvua diyi dia bantu, mudi mukanda wa Nzambi wamba ne, diyi meyi a bantu ndiyi dia Nzambi. Tudi tumona nansha tshikondo tshiakadi Samuele usu kubenga ku meyi a bantu, Nzambi udi umuambila bua ne, Samuele, teleje meyi a bantu. Samuel, Samuel, écoute la voix du peuple. Etshi ntshimanyinu. Tshitudi tumanya, Bukalenge bulelela budi bufuma kudi Nzambi budi buteleja meyi a bantu. Bukalenge bulelela budi bufuma kudi Nzambi kabuena bunyoka bantu tshinyokanyoka. Bukalenge bulelela budi bufuma kudi Nzambi kabuena bushipa bantu tshishipashipa. Bukalenge budi bufuma kudi Nzambi kabuena bunyoka bantu bende bukengesha bantu tshianana. Nunku bua bualu ebu tuetu netutangile mu ditunga di bualu malu atudi tuakula mpindieu nangananga tudi amu tufila tshilejilu tshia kuetu ku Kongo. Nunku ndi mpingana ngamba ne, Nzambi Mukalenge wa bakalenge bonso ne bamfumu bonso ba pa buloba wakateka pa buloba bujima bua butumbi buandi ne bua buimpe bua bantu ne bintu biabo, wakateka balombodi ba ngovena ba mbulamatadi mene kubapa bukole muinshi mua bukokeshi buandi bua yeye Nzambi muine, kubapa bukokeshi pa mutu pa ditunga dijima. Bua bualu ebu Nzambi wakabapa bulombodi bua bobo kulumbuluisha, bua kulama ne kukolesha ne bua kunyoka aba bonso badi bikale benza malu a buenzavi. Eu ntshidi Nzambi mutekela makalenge a muinshi mua diulu ne diba, mbua kulama bantu ne bintu biabu, kubalama ne ditalala, bua bantu bikale ne disanka mu buloba buabu benda ntunku. Binuamona bukalenge bukengesha bantu, numanye ne, bukalenge kabuena bufuma kudi Nzambi. Kadi tangilayi bana betu, katuena mua kuyikula nansha. Bukalenge butudi nabu, tutangile makalenge atuakadi nawu bikondo bia kale ne tutangile bukalenge butudi nabu mpindieu. Padi bantu badila, mukalenge udi uteleja kudila kua bantu, musue kuenza tshidi bantu bamba, musue kubasankisha. Nunku butudi nabu tuetu bu bantu badibu balombola, bualu kuetu badi bamba ne lusumuinu ne, Mukalenge wa bantu, bantu ba mukalenga, bantu bamba diyi mukalenga ubumvuila, mukalenga wamba diyi bantu bamumvuila. Mbitudi tumona kuetu bua mukalenga utudi nende bua tshikondo etshi, padi wamba bualu, bualu bua udi mudifila kudi bantu bende, bantu badi bamuteleja, budi wamba bantu badi babusue. Ne padi mukalenge muine ushala upuwa umona lutatu lua bantu, bantu badila bamuambila bualu, mukalenge udi uteleja ne ubuenza. Ebi mbimanyinu bidi bileja mukalenge udi ufuma kudi Nzambi. Mukalenge udi kayi ufuma kudi Nzambi udi wenza malu mu tshitshu, udi wenza malu mu tshikama, unyoka bantu, ukengesha bantu. Nunku mpindieu tutangilayi bana betu. Paulo udi ufundila bena Lomo malu aa mbualu bua wakumona ne nansha bakalenge bakadi ku tshikondo atshi bulelela kabakadi banji kuitabuja mukalenge. Udi ubabikila mukuabu nansha ne Constantin, kadi pakalua kuitabuja butudi nabu buakadibu nabu mbua kutumikila meyi abu, bualu bua bobu badi benzela Nzambi mudimu. Bakalenge bonso ne banzuji badi benzela Nzambi mudimu padibu bikale ne kulumbuluisha kuakane, padibu ne kulumbuluisha kujalame, numanye badi benzela Nzambi mudimu. Badiku bua kutangila benzavi badi benza buenzavi babanyoka. Nunku bantu badi benza malu mimpe kabena ne bualu ne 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 balumbuluishi, bualu bua kabena ne buowa bua kuendakana. Tangilayi mu ditunga, bantu badi bikale biba bintu bia ditunga, bantu badi banyanga bintu bia ditunga, bantu badi bakengesha bantu bakuabu, bakuata bantu tshianana, bantu aba badi ne buowa bualu bua bubi budi munda bua mitshima yabu, bua malu mabi akatambabu kuenza. Nunku tuetu bena Kristo ba lelu, Mukalenge utudi nende mulomba kudi Nzambi, Nzambi mutupeshe. Nunku udi umvua kudila kua bantu, bantu bumvua meyi ende, ne yeye umvua kabidi meyi a bantu. Butudi nabu mbua kumulombela Nzambi, butudi nabu mbua kulombela mene bobu bangovena ba ditunga abu Nzambi, bua bobu balombole bantu bu mudi disua dia Nzambi. Aa meyi atuakadi nawu bua kuambilangana mu tshikoso, bualu bua biamu bitudi nabi kabiena bitupesha tshikondo tshia kushala mutantshi mule, bidi anu nubalule tupolu tua meba nuamba mu tshikoso. Nunku budi nabu muaba badi batuambila mbua se, Bukokeshi buonso budi bufuma kudi Nzambi. Kadi bukokeshi budi bufuma kudi Nzambi, katuena ne mua kutshina bualu bua katuena mua kuenza bualu bubi, bualu bobu kabena banyoka bantu tshinyokanyoka. Badi banyoka muntu udi wenza bualu bubi, muntu udi muikale unyanga bintu bia ditunga, muntu udi ukengesha bantu bakuabu, muntu ya ushipeye bantu bakuabu anu bua mutshima. Nunku bukalenge bua Nzambi budi amu ne tshia kumunyoka, bualu bua Nzambi mubapeshe bukokeshi bua banyoke, bua bele bantu mu maloko, bakuate aba badi bakengesha bantu bakuabu. Edi ndiyi dia Nzambi. Nunku bua bualu ebu, bana betu, butudi nabu mbua kutumikila bukalenge butudi nabu bua mulombodi wetu Felix Tshisekedi ne balombodi ba minyampala badibu bateka bu bangovena ba kulombola ditunga. Butudi nabu mbua kubalombela Nzambi, butudi nabu mbua kubanemeka, butudi nabu mbua kutumikila kudibu kabidi mu malu onso. Nunku disanka dietu neditamba bungi bu mudi disua dia Nzambi. Nunku aa meyi atuakadi nawu a mu tshikoso bua dituku dia lelu, meyi aa atukuatshishe, atusankishe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Tulombaye Nzambi. Tuasakidila Tatu bualu bua udi utuyisha mu bikondo bimpe ne bikayi biakane. Ikala Nzambi wetu bualu bua wakutuyisha mushindu utudi mua kutumikila bakalenge ba pa buloba badi wewe nkebe muteka tubumvuile tube tubatumikile mu malu onso. Nunku bua bualu ebu Tatu wetu, nyuma webe atuenzeshe. Tutulombele kabidi mukalenge wa ditunga ne balombodi bawakuteka ba mbulamatadi mene, ubapa lungenyi ne meji bua bobu balombole bantu bebe. Bulelela tumone lutatu ludi luseka lua ku esete bua masalayi a ditunga a ku ikoko. Nzambi wetu ukuatshishe masalayi a bua ne wakupa bantu ne bantu buloba buabo ne ditunga diabo. Nunku bobo badi baye bua kulama bantu bua kubatekela mu bukokeshi. Ikala Nzambi wabu ne Nzambi wetu kabidi. Tutukulomba nunku Tatu, kudiye udi manye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema, bua Mukelenge Yesu Kilisto ikale butumbi ne bukole ne buneme kunudi mu bikondo bionso to lelu to ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Eu udi musambu uvua bankambua basamuna nawu Yehowa, bamupa mena a makumbu, bamba ne, Tshipepele wankudimuna biseke, bunda katula ba madiba, mayi wakapanga njila nansha butuku luayi, mayi tshiosha ndimba, bitotshi mu mayi bishala bifika, kapia nshikisha bionso, musasa wa mesu nkama, kashama wagenda ditu. Tshikololo tshia kamuna tshine tshia lupemba, lubobu lua mutu nsundu, kajingululu ka malu adi munda mua bana ba bantu. Yehowa ndina dienda, kumpala kuende kakuena mukuabu, kunyima kuende kakuena mukuabu. Kafukela tuamba tshinyi bua bualu bua Yehowa? Lukombo wa kalowa kayenda mu difuka, Nzambi wa ba misumba, tshieyemenu tshia bakengi.